Kemudian terbersih bahwa ini ada hari momentum kemerdekaan, kemudian di Sulawesi Selatan juga belum merayakan hari puisi, ya. Kenapa tidak itu kemudian kita coba kolaborasikan, kita sinergikan begitu dan gayung bersama kan. Nah itu, kalau begitu kita bikin baca puisi, ngopi, ya, atau saraba, baca, makan ubi dan lain-lain gitu. Dan saya minta izin ke Kak Yudi, ayo ajak juga teman-teman di lapas, Lembaga Pengembangan Kesenian dan Kebudayaan Sulawesi Selatan, dimana Kak Yudi sebagai lugas, seperti tangan karena sang kesatria, tangan yang menunjuk ke arah masa dengan suara berat wibawa, tangan yang memberi komando agar bangsa ini tak sontoloyo. Bro, saya melihatmu membakar jiwa pejuang-pejuang muda di arsip-arsip sejarah yang bersimbah darah, di kanal-kanal YouTube yang menampakkan mereka pantang menyerah, anak-anak yang gerilya berubah mesiu, anak-anak muda yang jadi tonggak sang saka berkibar ke angkasa raya dengan ikrar merdeka. Bro, saya butuh tanda tangan itu bukan sebagai cenderamata, tapi sebagai bukti anak kandung revolusi, pewaris negeri tercinta di bentang garis Katulistiwa, anak yang tengah melawan gempuran wabah dengan masker menutup mulut berteriak merdeka atau COVID. Makasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk sebuah negeri yang penuh ironi, dari mata seorang awam kami melihat sebuah negeri yang terluka. Negeri surga katanya, tapi kenapa penghuninya orang-orang dari neraka berkuasa tidak atas nama cinta? Bosan aku mendengar cerita pribumi yang menindas rakyatnya sendiri. Bosan aku melihat congkak-congkak mereka yang pura buta dan pura tuli. Sisi demi sisi, rusak hangus, lusuh tak terurus. Tangan kedengkian sudah mencabik suci, nurani mati, dijunjunglah keserakan hati. Ketika hukum runcing ke tanah, undang-undang hanya catatan si penegak keadilan. Pantaskah kami nelangsa di negeri kaya? Layakkah kami terluka di negeri surga? Kami menangis di bawah kaki mereka, mengayomi Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu
تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Kita merdeka karena satu kata Allahu Akbar dan juga kalimat salawat kepada baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tadi izinkan saya membaca sebuah puisi di tanah Bugis Makassar, kedekat engkau dalam puisi dengan mata batin yang jernih, dengan mata batin yang bening, dengan mata batin yang hening. Engkau kukawal dengan berdikku yang ujungnya adalah embun yang mengalir dari Aceh sampai ke Papua. Indonesia, Indonesia, kedekat engkau dalam puisi. Sebab siapa lagi yang mendekapmu dengan cinta kalau bukan aku? Darah yang mengalir dalam tulang-tulangku adalah darahku. Nadi yang berdetak dalam denyut nadiku adalah denyutmu. Jantung yang berdetak dalam sukmaku adalah detak. Engkau adalah tubuhku, adalah jiwaku. Indonesia, Indonesia, di tanah Bugis Makassar, aku titipkan puisi cinta padamu demi aku dan anak cucuku, anak cucu, anak cucuku. Tebarkan damai di setiap lekukmu, tebarkan senyum di setiap bibirmu, taburkan kasih di setiap napasmu, taburkan sayang di setiap debarmu, taburkan rindu di setiap anganmu, taburkan cinta di setiap cintamu, agar aku bisa mendekapmu seutuhnya, seutuhnya. Di pinggir kali tergenang air elok menawan. Anda disambut semesta ini dengan senyuman alam lukisan Tuhan. Gunung Merbabu, Gunung Rinjani, Kota Kinabalu di negeri Malaysia, menjemput ilmu ridho sang suci. Ikatlah ilmu dengan membacanya. Kalaulah hendak pergi ke Penang, belilah baju berwarna jingga. Kalaulah ingin hatimu tenang, banyak berzikir, selalulah membaca. Lelaki muda itu menghadap sebuah pintu terbuka. Kesunyian seperti rahim yang mengandung sejarah panjang. Kepalanya tertunduk. Ia tengah menempuh sebuah perjalanan baru. Lelaki muda itu menembus dinding-dinding kenangan. Di sini bersemayam tanah airku masa lalu. Air mata menetes, bagai darah berceceran, menyuburkan ladang kehidupan.
pertaruhan dan pergulatan melahirkan semerta bagi para pencinta. Bung Karno, Hatta, Diponegoro, Sahrir, sejarah yang tak selesai dikenang. Tebaran pusara bagai hutan yang terbuka, lelaki muda itu terpejam dan aja berdentum dalam keharuan. Sebagaimana pohon, jasadmu menjadi akar. Aku belajar menjadi batang yang merambat, menjadi daun yang kasih. Kami yang kini terbaring antara Kerawang, Bekasi, tidak bisa teriak merdeka dan angkat senjata lagi. Tapi siapakah yang tidak lagi mendengar deru kami? Terbayang kami maju dan berdekap hati. Kami bicara padamu di malam sepi, jika dada rasa hampa dan jam dinding yang berdetak. Kami mati muda yang tinggal tulang diliputi debu. Tenanglah kami. Kami sudah coba apa yang kami bisa, tapi kerja belum selesai, belum apa-apa. Kami sudah beri, kami punya jiwa. Kerja belum selesai, belum bisa memperhitungkan arti 4-5 ribu jiwa. Kami cuma tulang-tulang berserakan, tapi adalah kepunyaanmu. Kaulah yang tentukan nilai tulang-tulang berserakan. Ataukah jiwa kami melayang untuk kemerdekaan? Jangan menangis negeriku. Pasang mata menjumpainya, tapi tak satupun hati yang menemuinya. Mengadu pada angin basah, melirik embun yang melambai, mentari menjemputnya pulang. Dalam hati lagu mengalun pelan, kodina paling tunainya. Mana bijanta, ajari tumarai mani. Kodina paling tunainya. Mana bijanta, ajari tumarai mami. Pria Parubaya enggan menitikkan air matanya. Ia malu pada dahan dan kicau ketilan pada tepi jalan kota tua. Dapur tak mengepul, pria Parubaya lambat membawa harap ke dapur. Kalukua monjo cili. Mana belanai, niat toja antujan nana. Alasan pria Parubaya mengelus dadanya. Terima kasih. Kitumpo jerakna manggeku. Dikuburu tamam makang pahlawan panaikang. Kukiro bunga sarauni nalekop pandang. Tak bihalo rupa tanjana, aku tanam pepa. Mengadai kami kan, anda tahu kan? Amak mama tak kajang. Amati jadi matangku. Di balik gembur subur tanahmu, kami simpan perih kami. Di balik etalase megah gedung-gedungmu, kami coba sembunyikan derita kami. Kami coba simpan nestapa, kami coba maburkan duka lara.
tapi perih tak bisa sembunyi. Ia merebak kemana-mana, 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 kemana-mana. Bumi memang tak sebatas pandang, dan udara luas menunggu. Sisa benang penjahit bajumu, kandaku. Ku gigit dengan gigiku yang runcing. Ku dengar merdunya genderang perang menyerumu kembali dari istirahat hanya sebentar untuk tampil lagi ke medan perang. Malam itu ku gigit sisa benang jahitan, dan ku gigit juga bibirku yang kecil, menahan gairah melepasmu pergi untuk berlawan habis-habisan. Jangan sangsikan kami yang tinggal, kami pun menunggu. Tiba saatnya pasti maju menuntut balik ke garis depan. Musuh yang menghadangmu, jangan biarkan Indonesia bercerai-berai. Lumpuhkan serangan tentara. Perang, taruhkan hidupmu di ujung pedang. Mari kita bangun peradaban, berani bersaing dengan negara lain. Pegang teguh penutan bangsa, luluh lantahkan manusia yang mengusik keutuhan. Merdeka adalah harga mati, tidak dapat dibeli, hanya ingin dihargai. Kesatuan adalah rumpun kerukunan, mengamankan ciri budaya dan adat istiadat yang dipunya. Aku tertelungkup di ujung jalan. Tenggelam darah dalam nanah. Badanku mendadak kaku. Merah, kuning, hitam, kering, tandas-tandas. Dunia kau, aku terpaku. Air mata corona, refleksi penjemputan paksa jenazah di sebuah rumah sakit. Sebentar saya mau kasih bukunya Pak Kadis. Kamis pukul 14.00 April, suara gemuruh dari ujung sana. Sekelompok warga mendatangi sebuah rumah sakit. Ayo, minggir semua. Saya akan mengambil jenazah keluarga saya. Dia bukan COVID, dia bukan corona, dia diabetes. Suara itu, kalimat itu diulang berulang-ulang kali. Dokter jadi ketakutan, perawat jadi menggigil, suster jadi tertelungkup. Security rumah sakit bertelungkup di bawah meja. Dalam waktu detik, warga sudah menguasai isolasi corona di sebuah rumah sakit. Awas minggir, siapa yang menghalangi? Nyawa taruhannya. Para pejuang kemanusiaan, pahlawan kemanusiaan, berdiri di sudut bangsal. Kemudian membawa mayat keluar, mengantar ke rumah duka, menembus jalan utama sambil berteriak, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Jalan jadi macet, semua orang memperhatikan. Subhanallah, Subhanallah, Subhanallah. Ini salah siapa? Ini dosa siapa?
Tiba-tiba kakek tua muncul. Ini tidak ada yang salah. Kata-kata yang bertuah azimat, yang kita nikmat ada di sana. Karena kita sadar kata-kata itu lebih dari sekedar merdeka. Rusdin Tompok